Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Matthew Malum Bill ba Pelitin Ukas Iban 30 Jun 2021. Batang berita, Perintah nengeri udah numbuhka beberapa bengkah palan meri vaksin industri PBVIN dikena nagang pengelekai pandemik COVID-19 ba endur gawa. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah bisi 30 kluster ditemu nyadi ba endur gawa ti ngujungka urung 1,700 kes positif dirikodka nyentuk ujung bulan Mei 2021. Ku iya, naka ke diatu, bisi empat iti PBVIN ditumbuhka iya nya di Samalaju enggau Kidurong di Bintulu, di Samajaya, Kuching enggau ke pemadu baru di Sibu. We want the, the idea is this. We have got more than 30 clusters from workplaces. Huh? That involve about 1,700 cases since May, end May. Okay. And these 1,000 cases, the workers go back to their kampung and they create another cluster affecting orang kampung. So because of that, kita nak kasih vaccination to all people at the workplace in order to protect the new clusters. Iya bejaku munyi nya maya aum media udah ke ngabas PPVIN Kolej Universiti Teknologi Sarawak UCTS sehari tu tadi. Nambah ke jaku iya, Kepala Menteri madah urung 13,000 orang gawa ba kompeni luar ari macham bengkah sektor di Sibu deka betuchuk vaksin ba PPV Industri UCTS. Tadi saya ada lagi cerita hebat. Dalam 50,000, hari ini ada dibuka 13,000 pekerja di beberapa syarikat, termasuklah syarikat perkapalan, syarikat yang berasaskan kepada industri kayu dan juga plantation yang ada di sini. Dan mereka telah bekerjasama dengan pihak swasta, khasnya pihak Pantau yang bekerjasama dengan CTF untuk menumpukan pusat pemberian vaksin khas untuk para pekerja kita di kampus UCTS. Iya mega madah naka 29 Jun 2021 bisi 149,743 tauka 64.4% rakyat di Sibu udah betuchuk vaksin nyengkaum dos keterubah. Sama bela datai maya tu ianya Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas enggau Datuk Amar Wan Tengah Ali Hassan serta Menteri Muda Pengawa Berumah enggau Pengerai Mensia Mayuh ti mega Menteri Muda Pelajar, Sains enggau Pansik Teknologi Doktor Annuar Rapaee. Nangkan kenya, Kepala Menteri mega madahka sektor ekonomi di Sarawak deka dibuka baru sepengudah juluk ati deka nempa 80% herd immunity mujur dipenyadika bulan Ogos tu ila. Ku iya, rakyat deka ditentuka ulih dijaga ari pengelekai COVID-19 nengah pengawa ngatur program imunisasyen baka ke diatur maya tu sebedau pemutusnya digaga. Taja pia, iya teriat madah, rakyat mesti nemu nyaga diri sereta ngemeranka chara idup baru. Sebab itu strategi kerajaan negeri. Awal strategi dua. Satu, vaccination. Dua, disiplin dan self-discipline. Bukan bermakna after inject you are okay. You have to protect yourself also. Ada the new normal, cara hidup baru. Dan with that, kalau kita achieve herd immunity by 80% in August, ekonomi kita akan buka. Kerana people are protected. Then barulah buka kedai kopi, buka pasar, all that people open, life become normal. Of course lah, masih makin tu lah. Whatever is your self-discipline, pakai buka, cuci tangan, distancing, all that lah. Kelimpah ari nya, Kepala Menteri madahka sida deka ngatur randau begulai enggau PPV Industri UCTS ngambika bela meri tuchuk vaksin ngagai mensia mayuh dia. Ya, saya tadi telah berbincang dengan pihak Dr. Anwar dan juga apa nama ni, pihak UCTS dan nampak bahawa proses yang berlaku di UCTS ini agak cepat. They can do 1000, 1005, even 2000. Bermakna kalau dah siap semua employees ini, kita berunding untuk orang awam mendapat suntikan di sini juga. Because after first dose, you have to do a second dose. And there's a gap in between. Dalam gap ini, saya telah berunding dan Yang Berhormat Dato' Ahmad Dahlan juga setuju kita akan supply vaksin lagi untuk kita menyuntik orang awam. Berebak enggau nya, iya meri jaku terima kasih ngagai semua rayat ba negeri tu ke udah ngayanka timbal sereta kerjasama ke manah ngagai program imunisasyen. Berita nangkan ke tu, siku orang ke lempung jari sereta enggai dikelala nama udah datai nyuaka pemeri kereban berubat ngagai Sepital Miri. Menteri ke megai Komiti Penyangga Penusah Sitak JPBB Miri, Datuk Lee Kim Shin nengah penerang media sehari tu tadi madah, orang nya udah betemu enggau iya sebedau tu lalu madah ke diri deka nyuaka pemeri ngagai sepital nya. Pemeri ke dianjung ngagai Sepital Miri iya nya 8 unit Kangaroo Enteral Feeding Pump enggau 8 unit Common Syringe Pump ke beungkur RM60,000. Datuk Lee nyadi pengari nyuaka pemeri nya ke deka dikena ba unit siru jaga ICU ti dibeli ari menua tasik ngagai Direktor Sepital Miri Dr. Jack Wong Siu Yu. Iya mega ngarika Komiti Penyangga Penusah Sitak JPBB Miri meri jaku terima kasih nyengkaum ngagai sida ke udah beberika bantu ngelama tu baik ke ngagai Sepital Miri tauka Opis Pengerai Miri kenyau pandemik COVID-19 ditemu nyadi. Nampung isi berita, Gerempung Ukai Dikuasa Perintah NGO dilalau ngambika bela besaup ngelempungka penusah tauka penanggul ke nyadi ti bisi nuntung mensia mayuh ketegal pengelekai pandemik COVID-19. Kaban Kunsil Negeri Adun Daro, Safiee Ahmad madah, sida mega tau bekenaka geran ari Projek Mit Menua Pesisir MRP ngaduka pengawa nya. Iya bejaku munyi nya maya nyuaka geran MRP RM149,000 ngagai 26 NGO nyengkaum Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK di Daro kemari. Maya tu mega, iya madahka geran MRP nya dikena nyaup gerempung, ngadu sereta ngemujurka program sida ke ulih mai pemaik ngagai mensia mayuh. Kelimpah ari nya, Safiee ngarapka sida ke bekaul ulih madah ngagai raban pengatur imunisasyen COVID-19 nyema bisi tetemuka bala bukai ke empai betuchuk vaksin COVID-19. Dulu ari nya, Safiee bisi datai ngabas pengawa meri vaksin ba PPV mindah ke digaga nengah program outreach di Klinik Pengerai Nanga Semah, Daro. Iya madah, ari program nya, rayat di Nanga Semah enda ibuh merau urung 2 jam ngelawa PPV di Balai Mensia Mayuh Daro baka ke sebedau tu. Ku iya, program keterubah iya diatur ba klinik nya mega nyadi program 3 dalam 1 enggau tuju ngemuntangka rayat dia betuchuk vaksin COVID-19. Ba pekara tu, iya meri besai terima kasih ngagai perintah negeri ti betuaika Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ke udah ngemendarka peminta mai raban PPV mindah ngagai sitak dun iya. Alhamdulillah, hari ini kita berada di Klinik Kesihatan Nanga Semah. Ini merupakan satu program outreach dalam kita pemberian vaksin di dalam daerah Daro dan merupakan salah satu projek outreach pemberian vaksin yang pertama yang diadakan bagi kawasan saya di bawah N43 Daro lah. Yang kita buat hari ini, ini merupakan satu tempat yang kalau sebelum ini kawasan ini mereka terpaksa turun ke Daro yang menggunakan bot, memakan masa hampir 2 jam. Tapi hari ini kita buat program apa yang kita panggil 3 dalam 1 lah. Bermaknanya ini memberi penekanan kita untuk memudahkan rakyat yang sebelum ini mungkin menghadapi masalah perhubungan untuk mereka turun ke daerah Daro. Yang kita sedia maklum, PPV, Pusat Pemberian Vaksin kita di Daro adalah di Dewan Masyarakat Daro. Maya dirandau Kok Safiee, program sarinya nerima penatai 382 ikut mensia mayuh ari tujuh rumah panjai di Nanga Semah, Kampung Penasu enggau Tanjung Pengai. Kelimpah ari nya, iya madahka servis ba PPV nya deka dikemanahka agi sereta nandu program vaksinasyen nya enda lama agi dikena nentuka juluk ati deka nempa herd immunity ba Daro ujung bulan Julai tu. Sebab kita akan lihat lagi pelaksanaannya nanti dan di mana perlu penambahbaikan ataupun program selanjutnya, insya-Allah akan kita laksanakan dalam masa yang terdekat. Dan kita berusaha mencapai hasrat kerajaan untuk kita mendapatkan apa kita panggil sebagai imuniti komuniti itu dalam masa yang secepat yang mungkin. Dan saya melihat perkembangan yang berlaku di daerah Daro ini, kita bersyukur kerana boleh saya katakan di antara daerah yang begitu cepat pelaksanaan vaksinasi ini. Dan kalau lihat perkembangan yang ada hari ini, saya begitu yakin insya-Allah untuk daerah Daro, khususnya di kawasan Dun M43 Daro di bawah Pentadbiran Daro, akan mencapai imuniti kelompok yang kita jangka kalau 80% itu insya-Allah akan dapat kita capai pada pengakhir bulan Julai ini nanti. Nangkan ke nya, siku ari sida ke bisi datai betuchuk, Ibrahim Abah Mahmud ari Kampung Penasu madah ke diri berasa lantang ati enggau program PPV mindah ke digaga ba klinik nya. Kebaikan yang pertama boleh kita katakan iaitu dari segi perjalanan ke Daro yang menggunakan sampan, kebanyakan yang menggunakan sampan yang sejauh kira-kira 60 km memakan masa yang panjang. Boleh membahayakan penduduk yang bergerak daripada pesisir pantai ke Pekan Daro. Dan yang ketiganya adalah yang utamanya adalah menjimatkan masa dan juga kewangan dan keselamatan. Baik. Dan yang utama ialah dengan adanya program seumpama ini, seluruh penduduk di kawasan pesisiran sungai, di Kampung Penasuk, Nanga Semah dan Batang Lasak dapat diberi perlindungan sepenuhnya daripada pandemik COVID-19. Dan kita amat menghargai dan berterima kasih kepada kerajaan negeri Sarawak yang berusaha, yang memberi inisiatif program outreach ini. Fatimah Sebeli maya dirandau ngarap ke bala mayuh ke bukai hendak nangi bertucuk vaksin COVID-19. Kami lepas di vaksin tu tak ada apa-apa lah, biasa aja. Jangan kita takut pergi vaksin. Menjagakan kita lah, kita jaga kita. Senorita Pati ari rumah Halia Nanga Semah belak madah ke ia berasa lantang ati laban programnya ngemuntang ke sidak semenua bertucuk vaksin baka orang bukai. Aku amat besar hati laban bala kita ditu ulih begerumpuk nerima vaksin ba klinik Nanga Semah tu manfaat bagi orang rumah panjai tu kos iya ngagai daro ke ke bisi bisi menyusahkan sida iya. Enti baka ba klinik Nanga Semah kami ulih jalai kaki nadai ngena kos nama-nama cuma tenaga aja diguna kami. Aku amat besai terima kasih ngagai bala sida YB enggau orang ari Daro bala sida Daro laban ngaga imunisasi vaksin covid 19 ba klinik Nanga Semah. Nya aja ari aku terima kasih. Berita di Bintangor, Adun Meradong Dato' Ding Kuong Hing nanduk pengawa ia ngabas pengawa ke diatur ba PPV Balai Mensia Mayuh Bintangor kemari. Maya dirandau, ia madah ke program sarinya digulu 600 ikut peranak pelilih Meradong bertucuk vaksin dos kedua. Ku ia, program bertucuk vaksin dos keterubah enggau kedua diatur enggau berenggat dalam kandang beberapa minggu ke udah ba pelilihnya. Berbangunnya, Dato' Ding minta bala tuai raban bangsa ngau tuai genturung pendiau KMKK nentu ke peranak sida bela udah bertucuk vaksin lebih agi sida ketuai. Berita di Katibas. Pengawalnya dua bantu barang pemakai Sarawakku Sayang di Sitak Dun Katibas, mujur tembu engkau semua penyampau tuai ruang bilik KIR ke nerima bantuknya BC 4780 iko kemari. 3 hari dulu harinya berengkah 27 Jun, BC 1547 bantuk di Sadung, ngagai KIR bak Katibas Ilik, Kampung Gelam, Genturung Pendiau Cina engkau upis-upis perintah. Bak sitak tu bantunya di Sadung engkau cara berenggat serta dianjuang baikkan dengan jalai darat tau kamrau. Bala mayo kenerima bantu belang natai ke jako gaga serta terima kasih ngagai perintah ke udah meri bantu barang pemakai ngagai sidak ke diau di ulu sungai. Naka dulu belitin ukasiban begulai ngaku meter malombil ngau bala kru bilitin. Berita kesile agi tau dipedak nengah semua laman media UKAS yang kau berportal ukas dot sarawak dot gov dot my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.